Membuat papan garuk kucing dari kardus bekas. Ambil kardus dengan ukuran 46 x 20 cm dan kardus dengan tinggi 3 cm, kemudian rekatkan di setiap sisinya menggunakan glue gun. Di sisi atasnya kita akan buat bentuk seperti kepala kucing, lalu kita rekatkan sehingga jadi seperti ini. Kemudian kita bisa cat dan beri motif gambar kucing dengan menggunakan cat akrilik. Selanjutnya potong kardus dengan ukuran 3 x 46 cm lalu susun seperti ini. Terakhir lem di setiap bagian sisinya, jadi seperti inilah hasilnya.